Siap lae. Torus ma mangusik. Torus, torus. Huborai ma, huborai. Na olo gabe pangihutan tu bibing antong nasida di lilit ni andorna, tu boan anak, tu boan boru, asa lam martamba-tamba silas ni rohanta tu joloan ni ari on. Amangboru, molo tung pe nuaeng ulos on pe hupasahat hami tu hamuna. Boha baenon angka di partingkian na masa na adong di negaranta on nuaeng, las ma antong rohamuna, songon las ni rohanami na laho pasahathon tu hamuna. Asa dohonon nami ma antong songon na nidok ni natua-tua, pinantikhon bujur ma inna di topi ni tapian, manang na tu dia pe hamuna mangalangka amangboru nami, tusi ma hamu dapotan parsaulian, dapotan parsahotan. Sahat ma na solu, sahat ma tu Tigaras di rondang ni bulan tula, pasahaton nami ma antong tu hamuna ulos on. Sahat ma hita tu parhorasan, sahat tu panggabean, ditumpak asi dohot holong ni roha. Amang pande nami. Baen amang ma jo musik na hombar tusi. Tahan jo, tahan. Jadi di hita binoto ni Ompunta Raja Simanihuruk, nangkin na hujaha i, inna songon goarna be. Hita pe mangatur di Diharap boha di tonga ni Pulo Samosir, disi ma tano hatubuanna, laos disi ma tano hagodanganna, Ompunta Raja Simanihuruk i. Tubu i ma songon tanda siingotonta, naung ro di sundut ni angka pinomparna, asa ingot tu bona ni pinasana, manang ingot tu tano hatubuanna. Soripada na boru Sihaloho.